Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Март 15-16, ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы зегь реиҳа алахьеиқәҵара зцу рыцхәуп. 25 шықәса раԥхьа, 1993 шықәсазы Аԥснытәыла ахьчара архәҭақәа жәылара еиҿыркаауеит Аҟәа аӷацәа рҟынтә ахақәиҭтәразы. Иҭахеит 222-к аԥсадгьыл аҵеицәа, шәила ахәрақәа руеит, 23-к хабарда ибжьаӡит. Урҭ рахьтә аӡәырҩы рыԥсыбаҩқәа ԥшаан аибашьра ашьҭахь. Аха уи иманшәаламхаз ажәылара анаҩс аиааира уасхырс иазышьҭалеит. Аԥсуаа ҳҭоурых аҿы март мза иҷыдоу аҵак амоуп, иара иацуп агәаларшәара хьанҭақәа. Амш бааԥсын, аԥсабара хырқәақәон, ҳаибашьцәа зырсыр акәыз Гәымсҭа аӡиас хышхыҵәаны еибах-еибафон. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи заҟа акыр иҵахоз аԥсуа еибашьцәа гәкаҳара ҟарҵаӡомызт. Избан акәзар, еилыркаауан ари ажәылара анаҩс аиааира аагараҿы иамаз аҵакы. Зегьы ирыԥхьагылан Аҟәа ахы ақәиҭтәра, аха уи азы аӷеихырӷәӷәарҭақәа ԥжәаны, аибашьцәа амҩа рыҭатәын. Аԥсны аҵеицәа хацәнамырха ахақәиҭра иазықәԥон, уи ааигәатәразы рыԥсҭазаарақәа иреигӡаӡомызт. Март 15-16, 1993 шықәса рзы архәҭақәа Гәымсҭа аӡиас ирны ажәылара иалагоит. Дара рнапахьы иааргар акәын Аҟәа азааигәара иҟаз астратегиатә ҟазшьа змаз аҳаракырақәа. Арҭ аҭыԥқәа рҿы иахьа ашәҭқәа шәҭуеит, аха усҟан, 24 шықәса раԥхьа ашьацма иашәаз аҳаскьын ашьа кәшан, ҳаибашьцәа араҟа аҿагылара ӷәӷәа роуит. Марттәи ажәылара алҵшәадахеит, аха уи анаҩстәи аиааира аагараҿы ҵак ду аман, избан акәзар, ҳасабра зун агхақәа астратегиа ҿыцла иазнеин, аибашьцәа ироуз аԥышәа ӷәӷәала ирыцхрааит. Иагьа аамҭақәа царгьы ари ахҭыс хашҭра ақәлаӡом, ишрықәымло еиԥш хашҭра фырхаҵарыла иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны имҩаԥысит марттәи ажәылараан иҭахаз ргәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ хацыркын Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Афырхацәа Аҟәатәи рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара, Жәлар реизара адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, аруаа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ари амш аҽны абар 25 шықәсоуп Аԥсны ахи аҵыхәеи иргәаладыршәоижьҭеи ажәылараан иҭахаз Аԥсны аҵеицәа. Усҟан март мза аҵх хьшәашәа рҽалакны, Гәымсҭа аӡиас ирны, ажәылара иалагаз аԥсуа еибашьцәеи, хатәгәаԥхарала иааз ҳашьцәеи аҿагылара ӷәӷәа роуит, шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит. Еиуеиԥшым амзызқәа, арратә ус аҿы аԥышәа маҷи, мчыла аиҟарамреи уҳәа ирыхҟьаны ажәылара лҵшәадахеит. Март 16 Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра адаҟьақәа ишьаарҵәыроу адаҟьақәа ируакуп. Ари аҽны Аԥсны ар иацәыӡит 222-ҩык, 23-ҩык хабарда ибжьаӡит, шәҩыла ахәра ӷәӷәақәа роуит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, иахьа уажәраанӡа зыԥсыбаҩ ԥшаам, зызқәа ҭыԥ ыҟам аибашьцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Џьулиета Маршьанԥҳа лашьеиҵбы Заканбеи 21 шықәса хабарда дыбжьаӡны дыҟан. Иԥсыбаҩ рыԥшааижьҭеи ԥшьышықәса роуп иҵуа. Џьулиета Маршьанԥҳа ацәажәара акыр илцәыуадаҩуп. Ари аамҭа зегьы лгәаҵа иҭоу ахьаа лыблақәа ирхубаалоит. Абра уажәшьҭа ҳгәы ҳарҭынчуеит ҳааины. Шәҭык нықәҳаргылар, акы изыҟаҳҵазшәа ҳгәы иабоит. Иара дахьалахәыз хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәа. Иара аибашьра ианалагоз Воронеж дыҟан, ианиаҳа дышзахәоз дааит. Нас аграницаҟны данааи ашәа дыркхьан, аха амшынла Гәдоуҭаҟа дааит. Убра инахыс нас аибашьра днагәылагылеит. Раԥхьатәи ахәрақәа иоуит Шроматәи ажәылараан, нас ианвартәи ажәылараан цәгьалаҵәҟьа ӷәӷәаны дхәын, аха убыс алабақәа шикызгьы инышьҭаҵаноуп дышцаз марттәи ажәылараан. Уаҳагь дымхынҳәӡеит. Џьулиета Адлеиԥҳа лыҷкәын Одиссеи 21 шықәса ракәын ихыҵуаз, аҵара бзиа избоз, агәыӷра дуқәа здырҳәалоз рԥысын. Севастопольтәи амшын нџьныртә ҵара дышҭаз дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университетгьы, зегьы еилеигӡар акәын, зегьы дрыхьӡарц далагон. Одиссеи аҩбатәи акурс аҿы аҵара иҵон аибашьра анихьӡаз. Хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа днарылагылоит. 22-ҩык злахәыз авзвод акомандаҟаҵаҩыс дагьыҟалоит. Ианвартәи ажәылараан иоуеит ахәра ӷәӷәақәа. Кыраамҭа ицоз аԥҟара ихигеит, уи ашьҭахь дышьҭын Москватәи ахәышәтәырҭахь. Маҷк иԥсы анилала, игәы иазымычҳакәа, имч хәыҷқәа еизганы деиҭагьежьуеит иԥсадгьыл ахьчаразы. 20 амш раҟара ааҵхьан, илымҳа иҭасит марттәи ажәылара шаҟалоз. Уа нас аурыс телехәаԥшра, Урыстәылатәи ателехәаԥшрала иддырбон, марттәи ажәылара аҽазыҟаҵара иаҿуп аруаа ҳәа ианиаҳа, сара сывзвод ааныжьны ара саангылаӡом ҳәа дыбналан дааит. Ииашаҵәҟьаны, аибашьра ацара акәым, даараӡа макьана ашәарҭа иҭагылан, игәабзиара ашәарҭа иҭагылан, аха нас ишиҟазшьаз еиԥш, ииашаҵәҟьаны, иҩызцәа реиԥш иаргьы ихы дамеигӡеит. Иҩызцәа данырба иџьаршьеит, ушԥааи, макьана угәы бааԥсуп рҳәеит, аха шьоук еигәырӷьеит, нас ҳкомандир дааит, иҳаваргои ҳәа. Иаргьы ргәырӷәӷәо, ргәы ҟаҵо, сыҷкәынцәа шәывараан сгылоуп ҳәа, ус еиԥш агәаанагара рыман, ииашаҵәҟьан, март жәылараҿы ҳахақәиҭра ганы ишиашоу Аҟәа инеиуеит ҳәа. Аамза ҳара иахьа дахьыҟаз ихабар ҳәа акагь ҳаздыруамызт, аибашьра анеилга ашьҭахьгьы. Аха аԥшыхәра излеилнакааз ала, убра иҟоуп ҳәа знык ҳааргеит, ҩынтә ҳааргеит, аиашазын, аха аҵхра ҳзалагома, аспециалистцәа Американтәи иааҳамгакәа рҳәан. Арҭ ахҭысқәа анымҩаԥысуаз агәаӷьреи афырхаҵара ӷәӷәеи аарԥштәын, аибашьцәа ирҭахын ҳтәыла ҳҭнықалақь излауала ирласны ахы ақәиҭтәра. Аҟәатәи астратегиатә ҳаракырақәа аанкылан. Аха ианвар 5 рзеиԥш усҟангьы ажәылара ақәҿиара амамызт. Иаашәҭахазгьы ҟалеит, ус ацәгьарақәа ҟалеит, ибзиамкәа иҳақәшәт аус. Дара рыԥсы сакәшоуп рызегьы иаашәҭаз, уахь акрыҟаз иалхымзаат, иаҳгәалаҳаршәоит, абзиарақәа ҟалаат, уаҳа ацәгьара анцәа иҟаимҵаат, убри ауп иаҳҭаху ҳарҭ. Сквери Ираклий рыцҳа убра ҳадҳацын, убри даҳцәыршьит. Егьыс ирхәқәаз ыҟан, Аҩӡба Пата ҳәа дыҟан, уигьы дыршьит, уигьы Ешыратәиуп, Ешыратәқәоуп дара. Март 16, 1993 шықәса хымԥада Аԥсны азыҳәан итрагедиахеит. Усҟан ҳажәлар ироуит иузхамарҭәаауаз ацәыӡ. Аԥсны аибашьцәа иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи иаанхоит наунагӡа абиԥара ргәалашәараҿы. Марттәи аоперациа аҭоурых иазынхеит илҵшәадахаз ҳәа, аха аветеранцәа реиҳараҩык ргәаанагарала, уи аҵак ду аман анаҩс аиааира агараҿы. Наала Қаҩԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы Аҟәа араион Ачадара ақыҭан иаартын ҿыцны еиҭашьақәыргылоу абаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭынхацәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Гәымсҭатәи афронт аҩбатәи амотохысратә баталион еиднакылоз агәыԥқәа Евкалипт, Град, Беркут рҟынтәи иҭахаз 100-ҩык инарзынаԥшуа ргәаларшәара иазкуп Ачадаратәи абаҟа. Уи аартра иалахәын, амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥыза-министр Беслан Барцыц, аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Абаҟа аиҭашьақәыргылараҿы афинанстә цхыраара ҟарҵеит Аԥсны аиҳабыра. 25 шықәса ҵит, иаҳхаҳаршҭӡом. Абыржәы, нас, ҳпамятник усҟан 10 шықәса раԥхьа иааҳартыз ауп иара, аха усҟан иҳамчала иҟаҳҵаз реставрациа аҭахын. Абыржәы ҳҳәынҭқаррагь ҳацхрааит ҳара ианраҳҳәа, мап мкӡакәан, даара пату ақәҵаны, абжьы ижәбо ишыжәбо, хар амаӡамкәан абас иҟарҵеит, ҭабуп ҳәа раҳәа сҭахуп. 25 шықәса раԥхьа марттәи ажәылара иалахәыз, зыԥсы ҭаны ахынҳәра зылшаз аибашьцәа урҭ аҵхқәеи амшқәеи рыблаҿ иаанхоит наунагӡа. Март 15 ауха асааҭ 4 рзы абра ҳаӡхыҵт. Абри аҭыԥ ҳахьыҟоу ҳавсны хәыҷык ҳцеит. Нас ҳамгьежьыр амуит, абра аҩны еиҵәа иҟоу абра хымш убра ҳаҩнатәан, абарҭ аҷкәынцәа ижәбо зегьы, урҭ ҳгруппа, Ремзик Чепиа, Бонда Гагулиа, Пата Цулаа, абри Рено Картава, нас рыхьӡқәа рацәоуп. Хымш иҳалшоз ҟаҳҵеит, 18 ауха, ус иаҳӡбеит, нас аиҳабацәа ыҟаз, ушьҭахьтәа ҳцароуп ҳәа. Ана аӡаҿы ҳаннеи, уаагьы аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит. Аҷкәынцәа иаҳзаламгоз ыҟоуп. Уанӡа инаҳгаз ихәны иҟан, аха уа иаҳцәыӡт. Аӡә дубо иҟамызт, аибашьра ӷәӷәа цон. Аӡиас ирыз аибашьцәа ргәыԥқәа руак иалаз ирылшеит ақырҭқәа ртанки реибашьыгатә машьынеи рыԥжәара, аха амчқәа еиҟарамызт. Абра шьаарҵәыра еибашьра ыҟан. Амшын цәқәырԥаҟара ахысра ыҟан. Абра инхаз, иҭахаз ротак аҟынтәи мацара бжьҩык ҭахеит. Ихәызи, зшьапы иқәгылази убырҭ згоз ҩыџьа-ҩыџьа ракәын аносилка иаҵалозгьы дыҟаӡамызт. Убри аҟынӡа инеит аҵыхәтәаны, нас шәхьаҵ ҳәа акоманда ҳаман, ҳанхьаҵуаз аносилка згоз даара абра иаҳцәыӡыз Закан Маршьаниа дыҟоуп. Ицқәаз рацәоуп, иҭахаз, абри ажәылара аҟара ауаа ахьҭахазгьы ыҟаӡам ҳәа сыҟоуп. Марттәи ажәылараан ахәра ӷәӷәа иоуит Гари Кучбериа. Висячий мост ҳәа иахьашьҭоу убра ҳалбааит. Сааҭ 2, 3 рахь аус ауан. Ҳагәырба Гена Марганиа, Руслан Адариагьы. Задача была безделан дом ахьааз. Агьырҭ иаакуа зегьы уа ҳақәшәы, нас арахь ҳҩеирц, Новый район аҩада ҳәа аӷәӷәарҭақәа наҳкыларц. Уаанӡа 200 метр сымнеит, са сырхәит. Нас исыргеит. Гена Марганиагьы ара аҩны зеленый дом изышьҭаз ара хымш окружение ирыкәшаны игылан. Нас ааҩыки жәаҩыки инапала ижьит, ишәеиҭеит. Ара аума арахь, уахынла иааины атанкла еихсуа. Нас ахымш аан иалигеит. Арҭ амшқәа рзы аибашьцәа иргәаладыршәо рацәоуп. Ашықәсқәа цахьеит, нас иаанхаз абра иахьа ижәбо Бзыԥ ақыҭа иалҵыз аҷкәынцәа роуп. Иҭахаз Еник Бахҭаник абри агруппа командирс дызмаз ауп. Убри амш аҽны Бзыԥ ақыҭа иҭахеит 16-ҩык аҷкәынцәа Бзыԥ ақыҭа иалҵны, абри аибашьра иҟаз убри аҽны. Марттәи ажәылара иалахәыз убасгьы ирҳәон иахьа аидгылара аҭахны ишыҟоу. Аидгылара ҳцәыӡит. Усҟан аҵәа ҳаҟан. Ахәыҷы, аду, изылшоз рызегьы абас акы ҳәа ҳаҟан. Усҟан ҳзеидгылаз еиԥш, иахьагьы ҳаидгылар, ани дыстәуп, ари дыстәуп ҳакәымкәа, ҳазегьы аӡә ҳакәӡами? Иахьагьы анцәа бзиарак аҵы акыр ааҟалар, ажәаха ҳмеидгылаӡои? Марттәи Гәымсҭатәи ажәылара аан иҭахаз игәаларшәо, дара хашҭра шрықәым атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Гәалашәаратә мшуп, лахьеиқәҵаратә мшуп, иахьа иаҳгәалаҳаршәоит ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳаиҳабацәа, зхы иамеигӡаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Ари ихьанҭаӡоу даҟьақәаны иаанхоит ҳҭоурых аҿы, Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы. Аха сгәы иаанагоит, иахьа абра игылоу аҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа шәыбзоурала иаажәгаз амш иахәҭоу ҟазҵаша аҵеицәа аҵагыланы ԥхьаҟа инаргаратәыс. Агәра ганы соуп, ара игылоу зегьы иахьа шәгәы иамаахәозар ҟалап, иҟоу зегьы аҭагылазаашьа, иахьа шәҭагылазаашьа, аинвалидцәа рҭагылазаашьа, ирымоу адгылара, аҩаӡара ҳаракымзар ҟалап, аха иахьа аус зуагьы, иацы изуазгьы, уаҵәы изушагьы убри хықәкыс ирымазароуп. Абри амш ҳзаазгаз ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара, ҳҳәынҭқарра аиааира ҳзаазгаз русқәа, рызҵаарақәа ихадараны иқәгылазароуп. Убри ҳажәақәагьы, ҳусқәагьы еиқәшәо иҟалар, убысҟаноуп абра иахьа ҳахеизазгьы алҵшәа заиуо. Абри хашҭра ақәымзааит иахьатәи амш. Март мза ыҟамызҭгьы, ианар мза ыҟамызҭгьы, 30 сентиабр амш ҟалаӡомызт. Марттәи ажәылара ахьаа ду рзыннажьит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, аха дара рфырхаҵара иабзоуран анаҩстәи аиааирақәа. Агәра ганы сыҟоуп, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу есышықәса абра ҳшеиқәшәало, ҳаиқәшәара зызку ҳҩызцәа нас иҭахаз ргәалашәароуп. Иахьагьы март иҭахаз зыбаҩ ҳзымԥшаацгьы ыҟоуп. Сгәы иаанагоит, хара имгакәа урҭгьы рыбаҩ ԥшаахоит, рҭаҳцәа рҿы инагахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараан аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ирҭааит урҭ ирылахәыз аибашьцәа. Дара иргәаладыршәон аибашьратә хҭысқәа ирыцәҭахаз рҩызцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра аамҭаз зегь реиҳа алахьеиқәҵара зцыз ахҭысқәа ирхыԥхьаӡалоуп марттәи ажәылара. Иара иацыз ауадаҩрақәеи усҟан иҭахаз иргәаладыршәарц аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ ахь иааит ажәылара иалахәыз аибашьцәа. Егьа аамҭа царгьы аибашьцәа урҭ амш еиқәаҵәақәа ирыдҳәалоу рхьаақәа еицакрада иаанхоит. Аҽазыҟаҵарақәа аныҟала, абра ҳаруан, ара хәыҷык иаҳа иаӷаны иҟан. Сара усҟан абџьар сымаӡамызт. Аӡы ҳаныран, аснариад икаҳаз иахәаз дсыман абрахь сырит сара. Усҟан абра алахәҭахь аӡы аҟны абас атрубқәа алыҳәҳәо иҟан. Ани аӡы аршьагьы удыруазароуп. Атрубқәа злаҟаз ала, дырзгар иамур аӡы атруба ҳааннакылап ҳәа. Адамба аҟны сцаны арахьгьы иҟақәаз аҷкәынцәа сырбеит. Адамба ас иахьыҟаз узықәнаӡомызт. Иара убра штырк алыҳәҳәо иҟан, абра ижәҩахыр аснариад анкаҳа, ахәы ижәҩахыр иааханы ижәҩахыр имнахит. Ани исыркит, ани аӡы, атечение аӡы астенка иадсны ицон. Аҷкәынцәа хахьын дырбан, ани изнапык ала икын, дыхәныргеит. Сара атечение саман исцоз, снапхыцқәа шьалгӡам, искот ҳәа нас. Уԥсгьы ҭазар уҭаххозаап, нас ус аԥсҭазаара ыҟоуп. Аӡәы сибан, ашаҳәа иршәын, саргьы сыхәныргеит. 25 шықәса раԥхьа имҩаԥгаз ишьаарҵәырахаз ажәылараҿы аԥсҭбара рацәа ҟалеит. Адҵақәа рынагӡараан аибашьцәа ирывыршьаази, иахьа ихабарда ибжьаӡны иҟоу рҩызцәа рыӡбахә ҳәо еизаз иазгәарҭон урҭ еснагь ргәалашәараҿы ишаанхо. Адҵас иҳамаз ашәҟәыла ҳарҭ шаанӡа ҳаиасыр акәын, аха ус ҳаиқәымшәеит, ус изаҟамлеит, ҳа ҳаниасуаз шахьан. Ҳарбаратәы иҟан, асааҭ 8 ҟалахьан, март месяц асааҭ 8 рзы шоуп. Аха агәхьаа мкыкәа аӡы ҳҭалеит. Ибзиангьы ҳарт. Аха абжеиҳарак ҳаит, изымцазгьы аҟәараҿы иаанхеит. Обстрел ианалага, абампеқәа, прямой наводка иҳаихсуа ианалага, хҩык-ԥшьҩык аӡаҿы иаанхеит, ҳарҭ ҳаист. Ҳаист, 200 метра ҳнеиаанӡа аснариад иҳалаҳаз хҩык ҳаҷкәынцәа ахәра роуеит. Мохәба Вова, Бениа Рома и Енвер Кабба. Аҟәа ахақәиҭтәразы марттәи ажәылараан ҳаибашьцәа ааха ӷәӷәа роуит. Раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡакәа шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, аха уи ашьҭахь аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы кармыжьит, рымчқәа еизыргон аиааира аагаразы. Абра ҳанааи, ацҳа неихьчатәын амлахьы, амина қәыҵарҵон, амина қәыҵан, изахьчоз аумкәа ауха, ауха уа ҳаршеит. Шьымҭан асааҭ 12 рзы ҳаԥсахуеит рҳәеит. Уаҳа аҩԥсгьы ҳаимԥсахӡеит. Ҳанырымԥсах, нас иааҳҵозеи, ҳтәоуп, ҳтәоуп, ҳазшоз аумкәа, ани аҵаҭрала велосипед дақәтәаны урыс ҷкәынак дааҳаӡгылт ара. Ҳашьҭахь иааины аҵаҭраҿы ақырҭцәа тәазаан ҳәа иҳаздырӡом. 16 марта ҳҭалт, 6 часов утра ҳҭалан, азы ҳаран ҳахәнеит, ҳаныхәна акәырдцәа тәан. Нас ауха ҳаныҩхәна ахьысрақәа, еиҿахьысрақәа ҟалеит ирацәӡаны. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа аҭынч ԥсҭазаара роурц азы ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 15 рзы Алататәи Ешыра ақыҭан имҩаԥысит марттәи ажәылара 25 шықәса ахыҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын араион анапхгара, ашкол хәыҷқәа, марттәи ажәылара иалахәыз аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акциа мҩаԥган Ешыратәи аибашьцәа рмузеи ахыбраҿы. Уи аҩналарҭаҿы марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа анҵаны иқәгылан. Ҳара ҳхықәкы еиҵагылоу абиԥарақәа рҭоурых рызнагара ауп, дара ирдыруазароуп ишьаарҵәыраз марттәи ажәылара зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа, ҳәа азгәалҭеит Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аиҳабы Марина Тәанԥҳа. Нас ҳара ҳақәлацәа аибашьра аамҭа азыҳәан еибашьуаз ауаагьы ҳара убри аамҭа иахаану ҳара иаадыруеит иарбан гәаҟроу ҳауаажәлар аиааира иахьыԥшымра иаагара азыҳәан иахҭынҵоу аџьабаа ду. Сара хықәкыс исымоу зегь раԥхьаӡа иргыланы аҿар, иахьатәи аҿар уаҵәы ираны иҟоу абарҭ рзыҳәан аҭоурых аныжьроуп. Убарҭ рзыҳәан зегь раԥхьаӡа еиҿкаауп, абас абарҭ зегь рыжәлақәа рдыруазарц сҭахуп, рыхьӡқәа рдыруазарц сҭахуп, рфырхаҵаратә мҩа, аӡиас Гәымсҭа ихышхыҵәан илеиуаз аҵааршә иҟаз абри аӡы ирны ԥсраӡра ицоз ҳаҷкәынцәа агәымшәақәа, абарҭ реибашьратә мҩа, рфырхаҵаратә мҩа абри узымдыруазар, ари рыцҳара дуӡӡоуп. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәыз идырбан аибашьратә хроника акадрқәа, аибашьраҿы ииз ажәеинраалақәеи ашәақәеи нарыгӡон аҿар. Ахәылԥаз иалахәыз ауаа рхы-рҿы ианубаалон алахьеиқәра, аиааира зхы ақәызҵаз аибашьцәа рызхәыцра. Шәаама, сыҷкәынцәа, наҟ, Ҭемыр, Даур, Кан, Омар, сшәыкәыхшоуп наҟ, шәеибганы шәаама, нан, сыҷкәын, сҭацәгьа џьаргьы дшәымбаӡеи, нан? Сҭацәгьа, сыҷкәын, уабаҟоу? 25 шықәса раԥхьа араҟа акәын иахьцоз зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аидысларақәа. Март 15 рзы аибашьцәа адҵа рыҭан ажәылара ахацыркразы. Амчқәа шеиҟарамызгьы, аибашьцәа хеигӡарак ҟамҵакәа аӷа иҿагылан. Аиҿахысрақәа 7 сааҭк инарзынаԥшуа ицон. Абџьари аџьаԥҳани рыла аӷа акыр иҵахоз Аԥсны ахьчаҩцәа ацәыӡ ду роуа иалагеит. Еилкаахеит шьҭахьҟа ихнымҳәыр ада ԥсыхәа шрымам, аха ахьаҵра ажәылара аасҭа иуадаҩхеит, ирацәаҩхеит аԥсыҭбарақәа. Аибашьцәа иахьа ирцәыуадаҩуп урҭ ахҭысқәа ргәалашәара, ирҳәоит усҟан ргәы шышьҭырхыз иҭахаз аибашьцәа ранацәа. Анацәа зегьы ҩагылан ус ирҳәеит, ҳхәыҷқәа ҭахазаргь, рыбаҩ ҳмоузаргь Аԥсынтәылоуп иахьыҟоу, ҳадгьыл иамоуп. Шәара, аҷкәынцәа аӷа иҿагылоу, шәхы шәеигӡан, шәшьа жәуа, шәашьцәа ршьа жәуа, шәҩызцәа ршьа жәуа, ҳәа абас ианҳадырҵа, ианырҳәа, ҳара иаҳбон, са избон, ҳаҩызцәа зегьы, значит, абри ҳанбадәықәло ҳәа абри инаркны еиҭах ианаалаз. Аӷа ҳаимыршәаӡеит. Ара еибашьуаз аҷкәынцәа, аҩызцәа зегьы рҟынтәи ҳхы ҳархәоит, зегьы, избанзар, ргәымшәара абри рыҩныҵҟа иҟаз аӷәӷәароуп ҳаргьы иҳахәаз. Ҳақәрақәа неиуа иалагацыԥхьаӡа иаҳагьы, еиҳагьы ҳалаӷырӡ ҳазнымкыло ҳалагеит. Анацәа рылақәа, рылакҭа аҭаԥшра ԥхаҳшьо аҿынӡа убранӡа ҳнеиуеит, хыхьынӡа ҳшьо аҿынӡа. Избанзар, ара ажәылара здыз аҿар, 21, 10, 12, 15 шықәса зхыҵуаз ахәыҷқәа ракәын ари ажәылара зкыз аҷкәынцәа. Ахьыбҿар Аԥсны иҩагылаз зегьы ари Гәымсҭа акаҵ иафеит иахьа амшхатәи амш аҿы. Зы иҳамоуп зынӡа зыбаҩ ҳамам аҷкәынцәа. Рыбжьы анаагалак, анааҳахәаԥшлак, акы ҳацәшәомызт, иаша цқьаны, дара ахьҳацу, арашьқәа ҳрыцын, арашьқәа, Аԥсны арашьқәа, аҵеицәа бзиақәа зегьы. Ҳаргьы ҳахәыҷқәан, аха ҳара ҳаҵкьыс еиҵаз ыҟан иҵегьы. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы ажәҩан ахь ишьҭын анкьа пыштырчқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Мартәи ажәылара амш аҽны аҿар алархәны агәаларшәаратә акциақәа мҩаԥыргоит. Убас аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакеи, Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилакеи Аԥсны араионқәа рҟынтә еизыргеит аҿартә. Урҭ реизара хықәкыс иамази рымҩа ахьхази ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ахақәиҭра ашҭаҿы шьыжьнаҵы Аԥсны араионқәа рҟынтәи аҿар аизара иаҿын, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа анышә ахьамадоу Ахьӡ-аԥша апарк ахь идәықәларц азы. Рҩызцәа ирзыԥшнаҵы, дара иаҳзеиҭарҳәон, акциа рхы аладырхәырц шырыӡбаз. Хаҭала Афон Ҿыцынтәи иааит аҭыԥантәи ашкол аҵаҩцәа. Иахьа Аԥсны ажәлар рзыҳәан игәыҭшьаагоу мшуп. Ҳарҭ ҳаизеит абра иаҳгәалаҳаршәарц иҭахаз Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьра март жәыларатәи амш азыҳәан. Ҳарҭ уажәы ҳдәықәлоит Ахьӡ-аԥша апарк ахь ишьҭаҳҵарц ашәҭқәа иаҳгәалаҳаршәарц иҭахаз аҵеицәа. Марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы акциа шеиҿыркаауа анраҳа, Аԥсны араионқәа рҟынтә аҿар еибырҳәеит еицны иаарц, иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа ихырхәарц. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ари акциа схы аласырхәырц сҭаххеит, избанзар, иҭахаз ҳаҷкәынцәа ргәалашәара азыҳәан дара ҳа ҳзы иҟарҵаз акыр ирацәоуп, дара рхы ақәырҵеит ҳара абыржәтәи аамҭазы, ҭынчтәи аамҭазы ҳанхарц, ҳанҵырц, аҵара ҳҵартә еиԥш алшара ҳарҭеит. Дара рылоуп иахьагьы ҳаԥсҭазаара ҿыц иҿио, ҳаԥсадгьыл шәҭуа икакаҷуа изыҟалазгьы. Март 15-16 рзы имҩаԥгаз ажәылараан иҭахеит 100-ҩыла аибашьцәа. Урҭ дыруаӡәкын Очамчырантәи иааз аҭыԥҳа Алиона Кәартаа-ԥҳа лаб иашьа, Леон иорден занашьоу Роман Кәартаа. Иара данҭахоз лара дмиӡацызт, аха лҭаацәа илзеиҭарҳәало ахҭысқәа рыла ауп лхаҿы даанханы дшыҟоу. Аибашьра аамҭазтәи акадрқәа санрыхәаԥшуа сгәы ԥшаауеит, лҳәоит лара. Иара марттәи ажәылараан дыҟан, иара ус иҳәон, сҩызцәагьы цан, саргьы сцароуп ҳәан, убыс зегьы дрылагылан, есымша зегьы дрыцхраауан, ус иара данҭаха анаҩс, ҳҭаацәараҿы аӡәгьы издырӡамызт, аха нас сабгьы дыхәны дышьҭан, издырӡамызт иара иашьа дышҭахаз, нас иара иарҳәеит даныржы анаҩс. Акциа еизнагаз 300-ҩык инареиҳаны аҿар рҿынархеит Ахьӡ-аԥша апарк ахь, иҭахаз аибашьцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц. Анаҩс дара амҩа иқәлеит Аладатәи Ешыраҟа, аиааира ҳзаазгаз Аԥсны раԥхьатәи ахада иҳаҭгәын ахь. Араҟагьы аҿар ашәҭқәа шьҭарҵеит. Марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку акциа есышықәса еицымҩаԥыргоит аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилаки. Ари аҭоурых зегьы, еизҳау аҿар зегьы ирдыруазароуп. Арҭ марттәи жәылараан иҭахаз мацара ракәӡам, иалахәыз афырхацәа зегьы рфырхаҵара ҳара ҳзы ҿырԥшыгас иҟазароуп. Ари аҭоурых зегьы ирдыруазароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҳхамышҭроуп, пату ақәаҳҵароуп, есышықәса ишақәнаго еиԥш иазгәаҳҭалароуп. Убасгьы Аԥсны аҵеицәа ахьеибашьуаз Гәымсҭа аӡиас ацҳа аҵаҟа урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы аӡы ихҵан ашәҭқәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Аҟәа ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ргәаларшәара иазкыз ахәылԥаз реквием. Аконцерт иалахәын аҳәынҭқарратә хортә капелла, адирижиор Нодар Ҷанба, Аԥсны аҳәынҭқарратә камертә оркестр, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан инапхгарала, иара убас Адыгатәи ареспублика аҳәынҭқарратә симфониатә оркестри Шәачатәи асимфониатә оркестри рартистцәа. Аконцерт иалагаанӡа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Акыр иаԥсоу аибашьра аветеранцәа, арҭ амшқәа рзын даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәоит илахьеиқәҵагоу марттәи ахҭысқәа раан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа. Бџьарла, уааԥсырала, техникала акырӡа аԥыжәара шрымазгьы, ақырҭуа агрессорцәа Аԥсны арратә напхгара Аҟәа ахақәиҭтәразын ажәыларатә операциа амҩаԥгара хымԥадатәны иазырыԥхьаӡон, избанзар Аҟәа акәын иахьыҟаз иаха иплацдарм хада. Ишыжәдыруеиԥш, уи ажәылара аҽазыҟаҵара мҩаԥысуан ҳамч-ҳалша ҳасаб рзуны. Ажәылара аплан хадагьы арратә профессионалцәа аӡәырҩ адыԥхьаланы ишьақәыргылан. Ҳасаб рзун еиуеиԥшым астратегиатә, тактикатә знеишьақәа. Хаҭала ари аус ду илаԥш ахын ҳар ркомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба. Аха рыцҳарас иҟалаз, 1993 шықәса хәажәкыра 15-16 рзын арратә операциа амҩаԥгараан аҭыԥ рыман асубиективтә, аобиективтә мзызқәа ирыхҟьаз агхақәа маҷымкәан. Ажәылара заа апланла ишазгәаҭаз еиԥш, изынагӡамхеит. Еиԥҟьеит, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ирхырҟьаны. Иҭахеит хыԥхьаӡара рацәала ҳаԥсадгьыл аҵеицәа гәымшәақәа. Ҳхы лаҳархәуеит урҭ ргәалашәара лаша аҿаԥхьа. Ааи, арҭ атрагедиатә хҭысқәа хашҭра рықәын, аха урҭ игәыӷырҭоу ауасхыр азышьҭарҵеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзын анаҩстәи ақәԥара. Марттәи аидыслара иалахәыз иаадырԥшит ахамеигӡара. Урҭ ирылшеит ҳаҳҭнықалақь Аҟәа амацәаз иҭакны измаз ақырҭуа архәҭақәа рпозициақәа ӷәӷәала реилаԥыххаара. Марттәи ажәылара ҳаруаа ирынаҭаз аибашьратә ԥышәа алшара ҿыцқәа аанартит анаҩстәи аоперациақәа қәҿиарала рымҩаԥгаразы. Сынтәа ҳажәлар зегьы иазгәарҭараны иҟоу ҳаиааира 25 шықәса ахыҵра иазку адокументалтә ҽықәсҩыраҿы марттәи ажәылара аанхоит арратә фырхаҵара иаҭоурыхны. Ҳарҭ иаҳуалԥшьоуп еиҵагылоу аҿар абри апатриоттә ҿырԥштәыла рааӡара. Рыхьӡ кашәара ақәымзааит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра зыԥсҭазаара ахҭнызҵаз ҳаибашьцәа, нагӡара ақәзааит ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла! Аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ргәаларшәара иазку аконцерт-реквием шәахәаԥшраз шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицура азҵаарақәа рзы. Аилацәажәара иалахәын Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭеи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистрра рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан 2017, 2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара азҵаатәқәа. Аиԥылара иалахәыз иара убасгьы иалацәажәоит аиҳабыра абжьаратә комиссиа изаамҭанытәиу аилатәара амшхәаԥштәгьы. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан аинвестициатә проектқәа рынагӡареи акредитқәа рыҭареи рызҵаатәқәа. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Хәажәкыра 15 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала Мелик Кьырселиан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп акыр шықәса лҵшәа бзиала иусуреи ауаажәларратә политикатә ус активла иалархәреи рзы. Аԥсны Жәлар Реизара аҟынтәи апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиа инапхгара ззиуа жәларбжьаратәи анаԥшцәа рделегациа Москваҟа ицеит, Урыстәыла Ахада иалхрақәа рымҩаԥгара ахылаԥшразы. Аԥсны апарламент адепутатцәа Урыстәыла алхратә комиссиа хадаҿы аҳәаанырцәтәи анаԥшцәа раҳасабала аккредитациа рыҭан. Жәлар Реизара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы имҩаԥысуаз еиуеиԥшым алхрақәа жәларбжьаратәи рхылаԥшра аҟны ԥышәа амоуп, аха раԥхьаӡа акәны иалахәуп Урыстәыла имҩаԥысуа аелектораттә процесс ахылаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа напхгара ззиуа аделегациа визитла Сербская Республикаҿы иҟоуп. Урҭ идикылеит ареспублика ахада Милорад Додик. Аделегациа аилазаараҿы дыҟоуп аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Аиԥылараҿы иалкаан ахшыҩзышьҭра зун аекономикеи атуризми русхкаҿы аусеицура. Ирылацәажәон егьырҭ азҵаарақәагьы. Ҩ-республикак рыбжьара кыр шықәсатәи аусеицура ишьақәгылахьоу аизыҟазаашьақәа рырҭбаара. Уаанӡа асасцәа идикылеит Сербская Республика ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Борко Дурич. Аиԥылараҿы ирылацәажәон апалатақәа аԥхьаҟатәи русеицура, иара убас еицырзеиԥшу апроектқәа реиҿкаара азҵаарақәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 9-14, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ииашәымган, секундқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы.